Arestado ang sarong lalaki sa pigkondusir na drug bypass operation kan otoridad sa barangay Pamurangon, Dait, Camarines Norte, alas 12:30 nin maagahon kaining Martes, Oktubre 29. Binisto ang suspect na si Romer, bako niya tunay na pangaran, 37 anyos may agom, wara nin trabaho at residente kan San Juan Avenue, Barangay South Centro, Sipukot, Camarines Sur. Nakuha sa posisyong kainian 56.349 grams ni pigtutubudan na shabu na nagkakantidad din poko mas o menos 337,000 pesos. Dinakop ang suspect makalis na mapabakalang kainin ng droga ang nagsirbing pusher-buyer. Ito ay isang high impact operation at ang pag-inventaryo ng kumpiska sa kanya, kabilang na yung bypass money na na-recover, ay nasaksihan siyempre ng ating mga mandatory witness na elected official ng Barangay Pamurangon. Pinanginutan ang naunang bita na High Impact Operation kan Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU, Camarines Norte Project Implementation Unit asin kan Dait Municipal Police Station. Pigko konsiderar man ining saro sa pinakadakulang kantidad din droga na nasamsam kan otoridad ngunya na bulan. Kami po ng sa Dait PNP na nanawagan kami na sa pamumuno ng aming Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Aaron Garcia na kung tayo man po ay may nalalaman o may alam sa mga transactor na illegal na droga ay bigay alam po natin sa aming himpilan at para ito po ay ma-aksyonan at nang sa ganun ay hindi na po ito maipaliganap sa ating komunidad. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Dait Municipal Police Station ang suspect na mahampag sa kasong pagbalka sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak, Bicol, Hercules Barbacena.